Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, simu ona informasaun kona-ba membru ne'ebé tiru sidadaun ida iha Likisá. Tenente Jenerál Falur Rate Laek informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha Sentru Formasaun Polísia Akadémika Comoro Dili, kinta-feira, loron 17 fulan Agostu tinan ne'e. Falur informa, nia parte simu ona informasaun iha kinta dadeer ne'e. Depois transmite kedas ba Ministériu Defeza kona-ba akontesimentu ne'ebé akontese, no agora daudaun investigasaun la'o ona. No Polísia Militár halo ona aborda ba membru ne'ebé halo krime ou asaun ne'e. No agora daudaun submete ona ba inkéritu. Ha'u mós simu informasaun hanesan, ha'u mós transmite ba ministru akontesimentu ne'ebá. Mas investigasaun la'o hela, i Polísia Militár bá aborda tiha ona sira be halo krime, halo asaun ne'e, bá kaer hotu ona, tama hotu ona iha ne'ebé, i submete ba komisaun inkéritu. Ne'e atuasaun. Tuir Falur, membru ne'ebé mak halo asaun krime hasoru sidadaun sira-ne'e tenke hetan prosesu ne'ebé boot. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.